Dans la pénombre, roulant de cierges et d'encens, elle s'élève, doucement éclairée par un rayon doré, tendre comme la paille. Son visage a la beauté simple des humbles, le front étroit, les cheveux épais plantés bas. Dans leur orbite en amande, ses yeux sont fermés. Elle serre le long du corps ses mains démesurées, des mains de caresseuse. Avec ses doigts longs et fins, elle a consolé l'enfant, l'enduit de tendresse. Elle apparaît dans un ovale allongé, à l'intérieur festonné comme des plis de chair vivante, comme un sexe de femme. C'est la chaîne d'amour de la vie, celle des vieilles légendes de la déesse mère, divinité des forêts, de la terre, de la fécondité. Mère bonne que l'on vénérait au mois de mai, statue de bois que l'on parait de fleurs avec un tressaillement au fond du ventre. Elle est là, figée dans cette chair de pierre. 6 ans gêlés la soulèvent. Eux aussi ont les mains longues des orangs ou des accoucheurs. Le front bas sur un visage triangulaire. Et ses grands yeux en amande. Un peu plus loin, dans l'église, des monstres, mi-hommes et mi-bêtes, leur ressemblent. Ils soufflent dans des doubles trompes, s'adonnent au vacarme et à la vaine fureur de ce monde. D'autres arc-boutent leur corps d'animal. Leurs mains, semblables à des pattes griffues, s'agrippent à l'astragale du chapiteau. L'homme n'est ni ange ni bête.